milli kvenna. Við sáum þarna Önnu Maríu Sveinsdóttur skora en það dugði skammt því að KR sigraði með 76 stigum gegn 47. Það var hörð keppn á páskamóti júdómanna í Laugardalshöll í gær, 135 þátttakendur voru á mótinu. Í opnum flokki kvenna áttust við tvær ungar keppniskonur á Júdófélagi Reykjavíkur, Gígja Guðbrandsdóttir og Hansína Víkingsdóttir. Svo fór að lokum að Gígja sigraði eftir nokkuð harða viðureign. Í þyngsta flokki Karla áttust við í úrslitum Vernharð Þorleifsson KA og selfinsingunum Bjarni Skúlason, sem vann Vernharð svo óvænt í opnum flokki á Íslandsmótinu. Að þessu sinni var Vernharð ekki á því að láti í minnipokan, glimta við öryggi og svo þetta mót, náði fasta tæki á Bjarna, sjáum það hér, sem að Bjarni gat ekki varist, og hann hér í heljar greipum Vernharðs. Og þetta fór síðan þannig að Bjarni þurfti lá laust í bakið. Á Vernharði kom ekki sem uppgjöf sína og það var Vernharð Þorleifsson sem að sigraði í þessari glímu. Eins og áður sagði voru annað 100 þátttakendur á þessu páskamóti og sýnir sá fjöldi vel þá grósku sem í júdó íþróttinum þessar stundir.